Í upphafi var þögn. Svo kom tónn. Eitt tónn sem stöðvar stund og stað. Eitt tónn í tímans hafi. Eitt tónn sem lætur heiminn hverfa. Þessi tónn bjargaði lífi mínu. Ég held að þjóðfélagi sé rekið af geðveikum mönnum með geðveik markmið. Ég meina, mér þætti vænt að fá að sjá það bara á blaði hvað ætlast til raunverulega. Ríkisstjórnir Bandaríkjanna, Kína, Rússlands, Íslands þess vegna. En ég held að sé bara geðbilaðir. Og sennilega verð ég settur á hæli fyrir að halda þessu fram. Og í því liggur geðbilunni. Þá tóku þeir hann og brötu hvernig einasta fingur og hendur hans og börðan. En hann hélt áfram að syngja. Þá tóku þeir hann og fóru með hann í þrjá daga, þá pyntuðu hann og börðu hann og þriðja degi þá tóku þeir fram vélbyssurnar og skutu hann. Í skelfingu ég lifi, í skelfingu ég dey. Kærleikurinn í augnablikinu. Kærleikurinn Your flaming red hair and the things that you do. I heard you had left, no, it couldn't be true. When I think of angels,